Асам кинофестиваль иртсе кайрӗ пулин те хӑш-пӗр ҫӗнтерӳҫӗсем ылтӑн кӳлепене илсе ӗлкӗрейменччӗ-ха. Ҫак кунсенче «Святыня Чувашского края. Национальный костюм» кинофильм режиссерне Ольга Лаптевӑна тата унта ӳкерӗннӗ Етӗрне районӗнчи «Пилеш» фольклор ансамбльне чысларӗҫ. Вӗсен ӗҫӗ «Чи лайӑх документлӑ фильм» номинацире ҫӗнтернӗ. Етӗрне районӗнчи «Пилеш» халӑх фольклор ансамбль ушкӑнӗн асамлӑ юррисем кинофестивале те, тавралӑха та илем кӗртеҫҫӗ. Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ онлайн-форматпа кӑҫал 5-мӗш хут иртрӗ. Куракансем те, тӳресем те чи лайӑх документлӑ фильмсен хушшинче Ольга Лаптеван ӗҫне палӑртнӑ. Лучший документальный фильм. Ку фильма кӗске вӑхӑтра хатӗрленӗ, ҫапах та эпир ӑна чунпа тума тӑрӑшрӑмӑр тет ӑста режиссер. Етӗрне районӗнчи Чирӗккасси ялӗнчи культура ҫуртӗнче ӳкернӗ. Кинофестиваль чылай кинофестивальте ҫӗнтернӗ, гран-при илме те тивӗҫнӗ. Чи лайӑх режиссер ӗҫӗ тесе нумаях пулмасть Алжирте иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальте палӑрнӑ. Чӑваш тумӗпе Итали, Франци кураканӗ те кӗҫех паллашма пултарӗ. Не оторвать глаз и не отнять рук от этого чуда. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков.